Так, камера қосылған сияқты. Бірекіш, бірекіш. Дауысым жазылып тұрған сияқты сөзсе болды. Ё-майо, достар, көріп тұрғанызды біз дейтін апатқа ұшырадық. Ё-майо. Так, Джеральд қайда? Джеральд! Эй, Джеральд! Қайдасың? Эй, мен! Тұр, көріпсің ба не болғанын, қара! Ё-майо! Міне, көріп тұрса, біз апатқа ұшырадық. Корабліңізді қара, не болып кеткен. Блин, но не. Ё-моё, не сиймыз енді. Ё-моё, сен айтып едің ғой, бәрі жақсы болады деп, бәрі нормально болды деп. Кешіс, Реймон. Ё-моё, енді не сиймыз енді. Бітті болды, ешқайда бара алмаймыз біз. Қайда жоқ, бір осы тарапқа түстік. Кім ал? Мұнда біздің заттарымыз алып қойды, кісі. Жақсы, енді заттарымыз алып кетейік енді, басқа не сиймыз, не бар ішінде? Кожаный шлем, бәрі бар. Бұл корабльге білесің бе, мен қаншама ақшам кетті салу үшін. Ё-моё. Сіреймін, байқамай. Енді сенде... Ай, бірейді, қатырасын жақсы. Бақсы онда, кеттік енді, басқа не амал. Енді бізге енді... Адамдар тау керек, енді... Кету керек еге. На жаққа барайк, на жақта бірден бар... Әйтеуір, на остырттамыз қо біз. Бір осы Островта адамдар болатын шығарды ойлаймын енді. Бұл жерде интернет бар ма вообще? Не бар ма яқытта? Сет бар ма вообще? Бәрін камераға түсіріп отырмын ал. Если че? Сет жоқ сияқты бізде. Кеттік ал, артынан сен қайда күшіп батсың, қайда жүгіріп батсың білетін құсап. Мә, кешер-кешер жаймын. Кеттік ал, жақсы кеттік алға бастық енді, не істейміз енді? Бізде мұнда че-то генераторымыз жақсы бір иіс шығарып тұрып еді бір жәмен бір. Сол газдың есі шығар сол. Жақсы. Газдың есінен жарылып кеткен шығар. Ал енді алда бірдене шығатын бор деп үміттенемін ал енді. Так, камераны қайтадан қостым. Джеральд, біз дейтін білесің ба неше сағат кеатқанымызды? 5 сағат бойы кеатырық, біз дым тапқан жоқ біз уже күнді қара, түн болып кетті. Не істейміз енді? Біз қаламыз, а? Ей, құмаш, қайдағы өлген, міне жүр ғой жануарлар, тірі қаламыз барынша. Бірақ енді қазір енді түн болса да алға жылжи берейік кеттік ал. Бәлкім бірдеңе табылар. Енді не істейміз? Басқа амалымыз жоқ. Бірдеңе тауып жатқан сияқтымын жоқ. Не көріп жатсың ал? Мә. Мынау не? Дану таптық па не? Ауыл ма мынау? Еба. Мынау қала ма не мынау? Реймон. Реймон. Қазір біз. Ё-моё. Өмірдеміз. Дану ема. Ура ема. Сану біз ауыл таптық па не? Бірақ... 5 сағаттың ішінде бір ауыл тек. Ё-моё. Қолда күшті. Бірақ қараш, мен 40 жыл болған сияқты ғой ауылға. Қараш, барлық жерде кәдімгідей шан-шан, шөп өсіп кеткенін қараш. Явно дос жерлеп, явно бір құпия бір... Ё-моё. Ема, мына үйді қараш енді. Ема, не мынау? Жоқ. Әй, әй, кепсіңдер! Қас! Кеттіңдер бұл жерден, тезірек! Кеттіңдер! Кім ол? Ей, аға! Аға, біз дейтін жай тек... Кәжіңдер! Ей, аға жай... Тоқтандар, ешқайда қашмандар, кәжіңдер! Ей, мен атым Раймон, но мен досым Джеральд, біз дейтін апатқа ұшырадық корабліміз. Че, жаттарың кім дедіңдер? Менің атым Раймон, но мен досым Джеральд. Я Джеральд. Джеральд. Бұл қалада кетулерің керек, ауылдан кетулерің керек. Бұл... Менің ауылым, менікі. Аға, біз дейтін бана жарты жолда кораблімізден апатқа ұшырадық бізге. Маған бәрі-бір кетіндер деп тұрым. Бұл ауылдың аты Рой. Бұл қарғы сатқыр ауыл. Өлесіндер, бата кесіндер, кетіндер. Жо-жо-жоқ. Бап, еше болмайды бізді, бізде басқа баратын жеріміз жоқ. Мен сені кетіндер деп тұрым. Джеральд, айтшынан, айтшынан. Ема, қорқыттың ол. Аға. Біз мұнда жаман оймен келген жоқпыз, біз мұнда... Кетіндер! Е, қасын ол дейтін. Кәдің неге, үйегір, давай. Кірте, есікті, ұстап. Шық! Ұстап, Джеральд, ұстай есікті. Кілтіптен. Все, кілтедің бә? Хууу. Эй, Джеральд, ана ата кеткен сияқты, ё-моё, бұй зәрем ұшырды ған адам. Эй, не адам ану? Ема, бәлмей өзім дейді. Ё-моё, шошып кеттің ғо. Ай, кетіндер. Эй, қарашы ема. Қайда? Эй, дауыш шық. Әппі деймі үйді де жалпы. Ема, жақсы, ена арш, қандай. О, жылынуайық, жемен банадан бер қатық болдың. Кәзір келем.
Әне әл жүр қану. Ема, Джеральд, не барымда? Бірдені бар ма ұстайды сенде? Тер біз мұнда паутина бәрін көріп атқа жүр. Ей, кіралмайды мені еші. Жәліп, давай онда. Осында тұғыла тұрайық, пока банадап кетпей тұр. Тамақтар бар мұны. Жүктер! Әй, естісіндәрі ба? Ей, аға! Естісіндәрі! Ей, аға, біз дейтін жәйттек бүргінге қонамыз. Бүргінге? Я. Таң атып атыр. Таң атып атыр. Естісіндәрі жүктер жақсы. Жақсы естісіндәр. Че там, ашамыз ба есікті? Бал, тезірек! Жақсы сенде, басқа есік. Өлтірмейсізі? Жақ, бом бар. Так, ашты қал. Бал, қайда? Бал, жап, ешіп. Ол. Так, қараңғы түскенше дала шықпаңдар. Шықпаңдар далаға. Неге? Кәрі отырындар, отырындар айтайын бәрін. Затыңыз кім бат сіздің? Менің есімім доктор Дре. Дре? Доктор Дре деп айта беріндер. Доктор Дре деп айта. Бұл ауылдың аты Рой. Рой өте қатты дуаланған ауыл. Бұнда таңертең жүр өте қорқынышты және денсаулыққа адамға өте пайдасыз деп айтайын. Мені көрт. Я, ата сіз дейді сонда сенесіз бе? Я, ма, қатырасыз. Әй, аузың жап! Жап аузыңды! Сен келші мұна жерге. Мұна жерге кел. Не ол? Әле, тонау, мейттері көрттісің ба? Ей, адамдар енді, қауылын адамдары қайтыс болған бар енді, бір шама жыл оған ауыл кейін көріп тұр. Жоқ. Олар осылай таңертең шығып өлгендер. Бұның ішінде менің отбасымдары да бар, ауылдың адамдары да бар. Ал мынау, менің досым Карманның үйі. Қойшы ма? Мә, үйіне бір. Мыңдаған жылдар болды. Тағы айтыңдар, не үшін келдіңдер? Тезірек! Бізде, біз жай тек бүргін қонуға келдік, тек кетеміз. Кетеміз қойда, бізге тек қана. Сіздерде не бар ма, интернет дейтін бар ма, хабарласайық? Қайдағы интернет, не ол интернет деген? Мен білмеймін интернет не екенін. Мен білмеймін! Жерілді, но дейтін. Кішкене бір басы кетіп қоған сияқты кішкене. Сол ғой, иә. Маразым ғой, маразым. Шалдарда батты ондай. Сонда сіз мына ауылды жайлы не білесіз? Мына ауылға неше жыл болды? Бұрында бұл ауылда көптеген адам өмір сүрді. Менің отбасым және көптеген адам өмір сүрді. Бәріміз өте қуанышты болғанбыз. Бірақ бір осы ауылда жүретін, әлдайым жүретін бір история бар. Стивтің інісі Херобрин. Херобрин? Херобрин, Херобрин. Миф қол? Жоқ, Херобрин үшін. Шын Херобрин. Ол менің отасымды өлтірді. Ол әрдайым тәңертең келеді. Мен сонақтан да үйде отырам тәңертең. Сенде де дағы шықпандар. Сүніңдер ма? Жақсы. Мен өзім ауырым жүрмін. Менде өзі өлетін уақытым болды. Бірақ мен Херобринді өлтіремін. Мен дайындалып жүрмін соған. Ух, ата болды қойыңыз. Жақсы сонда, жақсы ата онда енді атадықпын ғой. Доктор Дре. Жоқ, таңертеңден қалыңдар. Қалыңдар таңертеңден таңертең кетесіңдер. Ал мен үйіме кеттім. Сау болыңдар. Жақсы. Ешқашан келмеңдер бұл жерге. Я. Сау болыңыз. Енді бас кішкене шаят сияқты. Өтірік бір бірдеңелерді айтып басымызды құйтып тастады ғой. Достым, шынымен де шығар, Реймонд? Сенбеймін ондайларға, өтірік қой бәрі. Өзі ауылда тұрып, кішкене басы қорқып кеткен ғой. Жақсы болды камераға түсіріп алғаныма, достарыма көрсетемін ертең, қалаға барғасын, бәрі өшетін болды күркіден. Жақсы енді, не істейміз, ұйықтаймыз ба, че там уже, мә, там, кеш болады. Мен әлі таңертең қазір. Таңертең ба, мә, таңертең болып отыр да, жәлеп та. Қар жауып отыр уже. Жақсы онда, так мына давай үйді қарауайық, мә күшті да камендер, мә әппі демей екен, мә көрініп тұр да, бір шама жыл болған, бірақ көрініп тұр е, мә. Ниткалар мәні тазалайық та бізге, бізде қылыш бар ма, қылышпен тазалай. Давай тазалайық бәрін. Мен де мына үйді кішкене тазалайын енді, осы үйді тұрамыз енді. Білмеймін енді доктор біреудің үйі дейді, бірақ явно ол. Дре аты. Иә, енді бірақ уже көп жыл тұрмайды бұл үйде, сол үшін біз тұра берейік осы үйде. Опа. Так, алып ұстайық. Еді лимит жәрі енді бізге. О, адамдар баяғыда қайтыс болған ғой. Жақсы.
Ива, қатты ұйықтап қалыппын. Камерамды алайыншы, так. Все, камераны қостым. Так, я. Так. Оу, Джеральд. Эй, Джеральд, тұршыш, ё, біз дейтін қаншама сағат ұйықтадық. Ё, ма, біз түнге дейін ұйықтап. Ескі соғы отқан сияқты бізге. Қойш, таш, я, ескі соғы отыра біреу, я. Таш, кім ну? Аш, давай. Эй, ну не! Эй!